Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber renkli tutkal ile slime yapacağız. Böyle. Ben zaten çoğunu kullanmışım. Evet, burada renkli tutkalımız, normal suyumuz, bir kasemiz, borakslı suyumuz yaklaşık 2 çay kaşığı kadar. Bir de normal kaşığımız var. Sıcak su arkadaşlar, borakslı suda. Evet, yapımına geçelim. Öncelikle tutkalımızı dökelim. Arkadaşlar, içindeki bütün tutkal dökülsün diye bunun içine su koyacağız. Çok fazla su oldu. Ben bu kadar boşaltabildim. Ve karıştıralım. Biraz daha su ekleyebiliriz. Ve borakslı suyu azar azar ekliyoruz. Yapışıyor şu anda. İyice emmesi lazım. Kollarımız iyice emsin arkadaşlar. Borakslı suyu. Hemen öyle borakslı su konmaz çünkü. Yapışıyor az bir şey. Evet, şimdi borakslı su koyabiliriz. Bir damla. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Evet, çok güzel oldu slime'ımız. Bunu arkadaşlar dolaba koyarsanız
Bu top oluyor. Sert bir top. Zıplıyor çok feci bir biçimde. Evet. Çok güzel. Çok az bir şey yapışıyor. Ellerimizi ıslatalım. Hemen geliyorum. Ellerimi ıslattım ve geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir slime oldu. Renkli tutkal ile yaptık bunu. Renkli tutkal ile slime olacağını hiç düşünmüyordum. Arkadaşlar ben önceden yaptığım slime'ı da sizlere göstereyim. Bir dakika bekleyin. Geldim arkadaşlar. Boraksımı çok fazla koymuşum ama çok sert oldu. İnanılmaz sert. Hiç açılmıyor. Bir tek zıplanıyor. Dev gibi ama. Gördüğünüz gibi hemen koptu. Boraksını çok fazla koydum ben bunda. Bakın. Şimdi deneyeceğim. Bakın renk değişimi oldu. Çok güzel ama. Bakın. Bir tek bakın çok dağılıyor. Çok çabuk dağılıyor. Basılmıyor. Olmuyor. Süper. Süper. Bakın bu akıyor. Gördüğünüz gibi diğer slime'ım da böyle taş gibi maşallah. Çok zor açılıyor. Bu daha güzel oldu. Küçük ama daha güzel. Oynaması bir o kadar da eğlenceli.